Wrth ymgeisio am gyfleoedd yn y dyfodol, bydd angen CV arnat, sef dogfen sydd yn arddangos dy sgiliau, cymwysterau, profiadau ac uchelgeisiau. Nod y CV yw perswadio'r cyflogwr mai ti yw'r person cywir ar gyfer y cyfle. Felly bydd angen i ti siarad yn bositif am dy hun, gan dynnu sylw at dy lwyddiannau. Cyn dechrau, bydd angen ystyried strwythur a fformat y CV. Mae cyflogwyr yn debygol o weld cannoedd o geisiadau, felly sicrhau fod yn glir ac yn hawdd i'w ddarllen. Defnyddia ffont a lliwiau syml, is-benawdau a phwyntiau bwled i gadw'r ddogfen rhwng 1 i 2 dudalen. Dyma enghraifft dda o CV gan Sian Jones. Yr adran gyntaf yw defnylion personol. Bydd angen nodi enw llawn, cyfeiriad, e-bost proffesiynol a rhif ffôn. Does dim angen cynnwys llun o dy hun, ond os wyt eisiau'r cyflogwr ddod i adnabod yn well, fe allid i gynnwys dolen i dy broffil LinkedIn. Yr ail adran bydd y broffil personol, a dyma le mae'r cyflogwr yn penderfynu os wyt yn ymgeisydd addas neu beidio. Mewn tua 4 i 5 brawddeg, bydd angen rhoi trosolwg o bwy wyt ti, beth sydd gyda ti i'w gynnig, a beth yw dy uchelgeisiau neu nod gyrfa. Bydd yn benodol gan addasu yn ôl y disgrifiad swydd mwyn creu argraff gyntaf positif. Nesaf yw'r adran addysg, ble bydd wedi nodi dy gymwysterau academaidd. Nodau enw dy ysgol, dy ganlyniadau tygau a lefel A, a'r dyddiadau wyt wedi neu yn bwriadu i cwblhau. Os wyt ti'n aros am dy ganlyniadau, noda dy radd ddisgwyliedig, gan esbonio hyn yn fras. Cofia nodi dy gymwysterau mewn trefn gyda'r diweddaraf yn gyntaf. Bydd hyn yn ei wneud yn haws i'r cyflogwr ddod o hyd i'r wybodaeth allweddol. Mae'r un peth yn wir wrth sôn am unrhyw waith rhan amser, profiad gwaith neu waith wirfoddol. Wrth nodi unrhyw brofiad, mae'n bwysig cynnwys gwybodaeth ffeithiol, megis teitl y swydd, enw a lleoliad y cwmni, a'r dyddiadau roedd y ti yno. Bydd hefyd angen nodi crynodau bod y brif gyfrifoldebau gan gyfeirio at ba sgiliau a ddatblygwyd. Mae'n iawn i ti wneud hyn ar ffurf pwyntiau bwled mwyn cadw'n gryno. Bod y cyflogwr wedi cael syniad o dy sgiliau wrth ddarllen dy CV, bydd cael adran i ymelaethu yn syniad da. Noda'r sgiliau roedd mwyaf hyderus yn ddi, gan gyfeirio at y sgiliau a nodwyd ar dy ddisgrifiad swydd. Cofia gynnwys dy sgiliau Cymraeg, beth bynnag yw dy hyder a dy allu. Mae nifer fawr o gyflogwyr yn ffafrio'r sgil yma a gall rhoi mantais gystadleuol i ti wrth ymgeisio. Bydd rhoi drosolwg o beth rwyt yn ei wneud tu allan i'r ysgol yn dweud llawer amdanat. Noda cymaint o ddiddordebau a lwyddiannau rwyt yn dymuno, cyhyd ei bod yn addas ar gyfer dy CV. Dyma'r adran a fydd yn arddangos dy gymeriad ac yn dy wahaniaethu oddi wrth eraill. Enghraifft, bydd nodi dy fod wedi llwyddo gyda gwobr di Caeredin yn dangos dy fod gyda dyfal barhad, gallu datrys problemau yn gweithio'n dda mewn tîm. Yn aml, bydd cyflogwyr yn gofyn am eirda mwyn cadarnhau'r wybodaeth sydd ar dy CV, ond bydd ddim angen i ti gynnwys y wybodaeth yma heblaw i bod wedi gofyn amdano. Am y tro, noda ar gael ar gais, a dechrau feddwl a chysylltu ar bobl hynny all siarad yn bositif amdanat. Cyn danfon at gyflogwr, edrycha dros y CV yn fanwl, gan ofyn i rywun arall i wirio. Bydd defnyddio meddalwedd cywiro megis cysill a gramely hefyd yn sicrhau bod y CV o safon ieithyddol da. Cofia bod y CV yn ddogfen fyw sydd yn addasu a thyfu gyda ti wrth ymgymryd â phrofiadau newydd. Felly paid â phoeni os yw'n teimlo'n wag ar hyn o bryd. Mae yna ddigon o gyfleoedd allan yno i'w gryfhau. Os wyt eisiau cymorth bellach gydag unrhyw elfen o fyd gwaith, mae croeso i ti gysylltu â ni drwy ein wefan www.profi.cymru.